Cek cek. Halo halo halo. 12 12. Rp10.000 dari tes. Pesan, ini hanya tes notifikasi. Oke, notif aman ya. Aduh, yang tidak aman ini sepertinya koneksi internet ini Pak yang tidak aman. Dari tadi merah kuning hijau dia. Tapi mudah-mudahan nggak sampai putus live-nya ya. Itu yang jadi masalah kalau sampai putus, sampai tiba-tiba berhenti di tengah jalan tuh. Di sini sih dari YouTube-nya sendiri dia nulisnya koneksi sangat bagus, tapi di OBS sudah memperingatkan ya. Kalau ada kuning, merah, kuning, saya kan pakai bitrate 4500, ini kadang turun ke 3000, kadang turun ke 2500. Well, seperti biasa berulah lagi kayaknya. Ya, tapi kita coba aja dulu ya. Kita coba aja dulu. Kalau memang nggak bisa ya udah. Berarti disuruh istirahat. Padahal tadi malam nggak live loh. Masa ini nggak live juga? Oke, jadi kita mulai ya. Halo semuanya, selamat malam. Kita kembali lagi melanjutkan series PSM Makassar Career Mode kita yang sekarang udah ada di episode ke-29. Jadi untuk episode malam ini kita bakal bermain menghadapi Madura di pertandingan pertama ya di BRI Liga 1. Dan ini juga masih dalam keadaan bursa transfer masih dibuka karena masih di bulan Agustus 2022. Dan sebelum kita mulai, seperti biasa kita ngucapin thank you banget dulu kepada Retreat 19 yang sudah menjadi member Ultimate Sultan. Dan juga terima kasih untuk kalian semua yang masih tetap setia menonton di channel ini ya. Oke, jadi yang pertama sebelum kita mulai, kita bakal absen dulu lah ya seperti biasa. Ada Alhamzah, waalaikumsalam, Satria Nanda, Romex Gaming, waalaikumsalam, Niki Yori, kemudian ada Nur Khalifah Iva, Rinal Fatahila, Ibnu Kurniawan, kemudian ada siapa lagi nih? Oh, itu doang ya yang perlu hadir ya? Oke lah, mungkin karena baru awal live streaming jadi belum pada nongol semua. Saya sedikit kecewa kenapa harus ada Ipswich Town di RTG. Kayaknya hampir 80% cuma pengen lihat Elkan Bagot doang. Iya sih, lagi rame itu. Lagi rame yang milih apa tuh? Klubnya Elkan gitu. Tapi kalau bagi saya pribadi sih masih aman-aman ya. Maksudnya saya nggak tahu sih karena memang mungkin ada beberapa yang udah nonton mungkin sebelumnya si Ipswich Town ini. Tapi kalau saya sendiri sih memang karena belum pernah main Road to Glory sama sekali, belum pernah nyentuh tim-tim dari League One, League Two, atau bahkan di tim Championship aja, EFL Championship itu kasta kedua Liga Inggris saya belum pernah nyentuh sama sekali. Jadi apapun hasilnya nanti, pilihannya yang mana yang bakal terpilih mungkin bakal menjadi hal yang paling menarik di channel ini karena memang baru pertama kali juga ya. Jadi untuk Road to Glory silahkan polling aja di tab komunitas, di situ saya udah polling, waktunya 2 kali 24 jam ya, dan di sini 85% udah menang. Bukan udah menang sih, maksudnya 85% suara dari 450 suara itu udah milih Ipswich Town ini. Jujur aja sih kalau misalnya saya ya yang disuruh milih, saya bakal pilih di Liga Jerman ya, karena memang cukup jarang ya. Maksudnya saya udah pernah nonton Road to Glory yang lain, itu di rata-rata Liga Inggris pastinya, karena memang paling banyak kastanya. Tapi kalau saya pribadi disuruh milih satu liga, saya bakal pilih Liga Jerman dulu karena memang jarang, belum pernah saya lihat sama sekali ya, belum pernah nonton gitu. Jadi benar-benar, nah walaupun ini juga saya bilang tadi udah pengalaman yang luar biasa sih kalau misalnya main di kasta ke 4 atau ketiga Premier League, Liga Inggris maksudnya. Jadi apapun yang terpilih
saya bakal benar-benar menikmati. Tapi ya itu tadi, kalau disuruh pilih sih saya bakal pilih Liga Jerman. Dan kalau karena Liga Inggris ini udah menang ya, kalau disuruh pilih sih saya bakal pilih Tranmere Rovers. Ya, maksudnya tim dari League 2. Makanya saya banyakin tim dari League 2 sih, soalnya mau mulai dari kasta terendah. Tapi karena banyak juga yang request Ipswich Town, jadi saya juga masukin itu karena memang yang namanya polling ya kita harus adil ya. Jadi seperti itulah. Kecuali kalau saya mau mulai Road to Glory sendiri Pak, pakai tim yang saya pilih ya nggak bakal polling. Oke. Jadi kita mulai aja langsung untuk episode ke-29 PSM Makassar Green Mode. Dan kalau kita lihat sama di sini sih di BRI Liga 1 kita udah unggul 51 poin ya. Jauh banget, tinggi banget, dan kita bakal next aja langsung masuk di pertandingan pertama kita. Ada Suban Fajri udah ada, udah final squad-nya juga udah. Mungkin saya bakal coba lagi untuk scout teman-teman yang tidak bisa di scout karena scout kita lagi sibuk kemarin. Ini udah di scout nggak sih? Ini belum kan, start scout juga. Dan Rijal juga scout kemarin. Nah ini juga belum. Oke. Yuk kita gas ke pertandingan. Wildan juga udah ada scoutnya, Taufik Hidayat juga, Sadam Gafar, Dendi Sulistiawan juga udah ada ya. Lah, tinggal kita pilih ntar ya. Kita main dulu pertandingan kita menghadapi Madura United. Ini bentar. Saya pakai jersey home aja dah. Kemudian Sutanto Tan kita ganti dengan si Tama nggak bisa ya. Aduh. Tama nggak bisa. Jadi gelandang kita siapa nih? Marukawa. Taufik juga lagi tidak full stamina-nya. Waduh. Ya udah saya turunkan aja William Philip ke sini ya. Di Marukawa naik di camp. Oke. Santo tetap kita bawa, Rumakik tetap jadi kiper. Starter dia ya, kemudian Paz. Rizky Eka saya ganti dulu sama Womsi War. Kemudian untuk Zulkifli ini coba kali ya. Dan dia udah jarang main, Pak. Alvin dulu Zulkifli nih kesempatan ya. Gavin nanti di next. Ini Gavin kalau nggak salah rotation ya. Jadi harusnya bisa ngerti lah. Yang langsung ngambak. Trusty saya ganti ke Erwin dulu ya. Ini arahan saya juga ganti dengan Rahman dulu cuy. Efek tetap saya bawa si Camping, ganti Asna ya. Oke. Yo kita play. Sorry. Jadi ini pin. Oke, Yudo. By the way, tadi 3-0 Persikabo sesuai match tadi. Yo ampun. Wih, Deki Bastian, thank you bro, udah join kembali di membership. Welcome, udah patch hijau sepertinya si Deki Bastian, mantap. Ya makin banyak orang patch hijau.
If you can win your individual battles, outrun your opponent, eventually you'll get the space to show your ability. I'm sure that's being echoed by the coaches here today. And the lineup for the home side. Well, it'll be interesting to see how the wingers play today. Will they stay high and wide? Will they come in field and support the centre forward? And how deep will they come out of possession? They're going to be key to this formation. Welcome bro, welcome. Selamat bergabung semuanya ya. Silahkan yang belum like live stream, like dulu yuk. Baru kali ini saya coba si William Blim kayaknya di posisi center mid dah. Yuk kita mulai kick off pertama antara Madura United versus dengan PSM Makassar bro. Dari Liga 1 Indonesia mempertemukan Madura. Wih, ada Ronaldo di sana. Kairtian, Rafael Silva, Slamet Nur Cahyono. Aduh. Ameru Makik. Zulkifli. Well, anyone who likes to study form will have come to the conclusion that this ought to be lopsided. On the one hand, you've got the worst home record. On the other, the best away record. Stuart, a mismatch? Well, Derek, you're not painting a great picture for these fans, Rashid. are you? Then again, I can understand why. They've been really poor here, and I can't Abdurrahman. see it changing today. Paz. Let's hope they put up a fight. Aise Marukawa. Wow. Aise Marukawa. Kenapa dia susah banget nyetak gol lawan Persebaya ya? Belum pernah kalau nggak salah. Kalau kita lawan Persebaya nggak bisa nyetak gol Aise Marukawa. Well, let's take another look. And wow, how Ya, PSM kalah lagi bro. Ya ampun. was never going to save it. Nah, memang. Goal that is. Semangat bang, siap, thank you. Telat. So the ball rolling again with the scoreline standing at 1-0. Parodin Arianto. Sulpiandi. Lah, Rafael Silva. Oh, beating his opponent Tidak. with ease. Clean sheet dong ini. Clean sheet dong. Elkan, oke. Good reception. The high press was on. Well, now it is Oh, hampir saja. keeper in great form. And he just pulled off an absolutely Oh, stunning save there. Arema juga main sama Persita ya? Halo Ari Wibowo. And over comes the corner. Smuggled away. Nah, udah mulai ketekan kita nih. Udah mulai di press nih. Slamet. Wah, out. Well, Mantap. slightly off target, and that'll be a throw in. Waduh, Intercepting it intelligently. Sulfiandi.
Aryudo. Astaga. Ronaldo. Good looking ball. This could level it. Ciri-ciri nih. Ciri-ciri. Oh. Played over. Defensively. Pemakai. Well, threats over for now. Hampir kena palanya Elkan tadi. Rashid Bakri. Oke. Ini Marukawa. Haryudo. Lebar ke kiri. Ada Abdurrahman di sana. Wah. Yudo. Aduh, gak lolos tadi tendangannya Yudo. Tahir Tian. They have in store for them on the break. Mas Angga, halo. Good going. Good cross it in Lah. here. Well, an example of a counter-attack Ish. that went nowhere. Aduh, sorry. And they could face Aldowati lagi dapat bola situ. It did look on for them, but not to be. Slipshod passing. Musiwo. Well, the away side haven't lost the possession, as you can see. But what Oke, Rashid. has been really good. And they'll be happy with the way the game is being played at the moment. They love to play on the counter-attack. Ah, Giving the ball away. And it's going to run through to the bentar aku mau makan dulu ya, bro. Siap, bro. Makan yang banyak, bro. Nah. Oh, ampun. high quality defending. And on the verge of hearing the half-time 2000 dari Andreas. Pesan. Selamat malam Bang dan warga. Saya lihat ada polling RTG dan nama Elkan di situ auto kepilih Wakakap. Thank you. Donasinya Andreas ya. Welcome, bro. looks threatening. Ya. Polling Road to Glory sudah kita lakuin ya. Ya, masuk. Ya. Gak masuk. Well, the goalkeeper Di situ saya sengaja tulis namanya Elkan di belakangnya ini ya, Ipswich Town itu, karena mungkin ada beberapa orang yang nggak tahu ya bahwa ada pemain Indonesia di a minimum of itu mainnya. Bukan berarti saya mau to run at them. pilih, aduh. No, oh, bukan berarti saya mau pilih si Ipswich Town ya, karena sebenarnya sih kalau saya pribadi lebih milih, kalau saya ya disuruh pilih ya, kalau bisa ikut polling, sebenarnya tandanya saya bisa ikut polling ya, saya bakal pilih Tranmere Rovers. Satu suara itu saya sumbangkan untuk ke Tranmere Rovers karena dia mainnya di Liga 2, Liga 2 lagi. Ya ya, League 2 kasta keempat Liga Inggris. But he's gone short with it. Saya lebih milih itu. Kalau nggak salah juga itu dia sponsornya ini ya, kalau nggak salah Mills ya. Mills atau Miles sih? Mills kayaknya aja. So there Tapi it is, the ya sekali lagi saya masukin si klubnya Elkan itu karena memang di kolom komentar banyak yang request juga. Dan ini polling, jadi kita harus menghormati apapun yang terjadi, apapun yang terpilih nantinya. Dan rencananya di next Road to Glory nanti kalau kita bikin lagi, berarti kan mungkin saya bakal jadiin series itu series tahunan aja, sama seperti series player karir ya. Tapi kemungkinan kalau player karir sih bakal berubah ya, mungkin nanti kedepannya akan ada di mana dalam 1 tahun itu ada 2 player karir atau bahkan 3. Tapi untuk Road to Glory ini 1 tahun sekali aja. Dan mungkin untuk tahun depan They keep working away, looking for an opening. kita udah nggak main di Liga Inggris lagi karena Ball. Liga Inggris tahun ini. Jadi berarti tahun depan itu kalau memang FIFA 23 rilis ya kita bakal main di liga lain. Kemungkinan besar Liga Jerman sih. Have been busy Kalau misalnya the contract ada di FIFA 23 kasta baru di misalnya Liga Italia ya kan. Ya kasta ke berapa gitu. Itu dimasukin sama EA ya itu bisa juga di polling lagi. Tapi kalau nggak ada saya bakal langsung pakai Liga Jerman, tinggal but they're upping the pilih tim aja kasta ketiganya. players
Tapi siapa tahu nanti di FIFA 23 ada kasta keempat Liga Jerman ya. Siapa tahu kan. Send over towards the back post. Oh, It's a vital intervention. Could be a chance to break here. salah bener. Wamsi War. Wah. Kipernya maju, boy. Aduh. Well, the keeper had a lot to do. Well, it's a great piece of goalkeeping. It's so quick off his line. Well, as you can see, the hosts have had most Edit Isian polling, maksudnya edit yang udah kepilih itu. Nggak bisa sih. their front players with better quality. Jangan kan edit isian polling, edit ini aja nggak bisa, Pak. Edit misalnya di polling itu saya ada salah nulis sesuatu atau mungkin salah ketik ya, typo gitu, itu nggak bisa diperbaiki, bro. Nggak bisa diedit. Apalagi isiannya, yang maksudnya hasil pollingnya. Masuk. Oh, Yudo, let's go. Can they be stopped? Sponsor Indonesia kalah sama pemain keturunan Indo. Well, here's the replay, and just look how quickly they Kayaknya nggak bisa sih. once they win the ball back, and it makes the striker's job so easy. All he has to do is make the right connection. It's a lovely goal. Komentator FIFA-nya jarang nyebut nama pemain Indonesia. Ya memang, bro, karena ini kan mod, kan resmi di FIFA. Katanya FIFA 23 ada kasta kelima Liga Inggris. Waduh, makin ramai tuh Liga Inggris. Well, a second goal for them here. Lamendor Cahyono. Very good interception. Rashid Bakri. Gila sih Yudo. Oh, Marukawa. Hit the target, Stuart. Ya silakan yang belum likes, di likes dulu. Live streamingnya yuk, bantu tembus ke 200 likes, terima kasih. Saya ada saran sih biar Road to Glory-nya panjang, turunin turunin ke League 2 ya. Berarti masuk di menu edit berarti dong ya. So the Boleh juga sih sebenarnya, patut dicoba. at this juncture. Biar kerasa banget Road to Glory-nya ya dari kasta kedua, kasta keempat kan. Soalnya saya juga cukup penasaran dengan seperti apa main di kasta keempat itu ya, kasta paling bawah di FIFA. Nah, kemudian juga trofinya kayak gimana ya kan? Ya, penasaran juga. Dan kalau kita main di League One kan berarti kita nggak ngerasain main di situ ya, main di bawah. Kemudian ada juga tim yang paling bawah itu di League 2 yang saya masukin ya. Lupa saya namanya apa. Yang jelas ada Unitednya gitu. Nah, itu saya masukin juga karena wow, nyaris saja kebobolan. Itu saya masukin juga karena sekarang di League 2 dia yang paling bawah, cuy. Well, he couldn't have made better. Dan katanya sih yang saya baca dia paling susah dari segi keuangan, finansial. Itu menarik juga tuh. Yang paling bawah, nggak tahu shoot bacanya, nggak bingung saya bacanya gimana. Pokoknya dia paling bawah polling namanya gitu. Dari League 2 juga. Substitution time it is here. Itu katanya dia paling susah ya. Itu menarik juga untuk Glory. Alalah, Syahrian. Aduh. Sumpah dah kalau saya konsentrasi ngomong ya. Pertahanan jadi amburadul. Ronaldo. Lah, tidak. Oh, oke, aman. Just cutting off. Dan William, come on. Lari pas. Very much an option. Aduh, masih kurang cepat doi. Promising. Coba syuting dan tidak. Oh, dealt with by the goalkeeper. Yudo. Baik sekali Yudo. Oh, Taisei, Marukawa. Wih, kipernya Ridwan. Masih bisa di-save loh itu. Sebentar. William Prim kita ganti dulu ya sama atau Rashid nih. Enggak. Habis taminanya yang kita nih. Kemudian Gavin Kwan masuk ya, ganti Zulkifli. Edgar Amping juga masuk, ganti Abdurrahman. Yudo main aja dah. And he's kept it out, fully stretched, somehow reaching it. Ayo, PSM, ayo. Wah, poin saya udah berapa nih? Kayaknya udah 100 ya.
they've decided to make a change. Weh, udah 101. Ya ampun, nggak dapat momen 100 poin. Saya pengen lihat momen 100 poinnya, bukan 101. Pemain tercepat menurut Abang di luar negeri sama di Indo siapa? Luar negeri ya? There's the delivery. Apa pemain tercepat di dalam? Rashford mungkin? Untoward happen. Kalau di Indonesia saya rasa mungkin Febri Haryadi ya. Mungkin. Gak tahu juga sih, belum ini lihat data-datanya. Ini berdasarkan pengalaman saya doang yang main game FIFA. And possibilities here. David Lali. Going well. How about the cross? Tidak. Oke. Makik. The keeper. Elkan banget. Aduh. Take it away. Emerson. Angkat bro. Able to produce from this position. And a useful cross. No, oke Gavin. Short with the clearance. Decent position. Bahaya nih. Clean sheet lah, tolong lah. Can he get one? Oke, rumah kick. And the keeper Good did job. more than enough. Habis sih. Well, Whistle here. The visitors come out on top, Stuart. Well, Derek, that was too easy, wasn't it? But I'm not surprised. oh iya ya, diedit ya. They were excellent. Berarti di turunin gitu ke kasta ke 4, kemudian dari kasta keempat itu dinaikin 1 ke kasta ke 3. Halo, Muhammad Zidan. Sorry bang, tadi telat. Gak apa-apa bro, santai aja dah. Baru pertandingan pertama kita juga nih. Oke. Widih. Kemon Pikachu. Session is underway. Waduh, 14. Lah, ditarik pesannya. Gimana sih Mas Joko nih? Oke, shot 7 ya, 8 dari Madura, kemudian position kalah semua ya. Wow. Lihat, kita kalah shot, kalah position juga, tapi kita menang, Bro. Nice. 5 save ya, rumah kick bagus sih tadi main. Di sini kita lihat Williansyah rumah kick, Bro, 8,5 ratingnya, gokil. Bang, banyak sih save-nya tadi. Assist masih ini ya. Dan belum itu. Dan ini padat banget nggak sih jadwalnya? Oh, enggak, tinggal uang pertandingan. Oke, jadi di sini sebelum kita masuk kita lihat-lihat pemain dulu yang udah selesai di scout. Oke. Tapi VBK belum nih. Big Arya juga Manda Cingi. Eka Febri. Ini juga belum, Pak, ini. Ya. Ini tidak real face. Rui Arianto juga, Subhan Fajar. Tapi ini bagus, ini bakat muda semua ini. Apalagi ini, Bro. Di Subhan Fajar ini 59. 19 tahun real face pula. Wah, ini jadi bahan pertimbangan sih. Wow, ini 61 Pak ini. 20 tahun. Performance tapi tidak real face ya. 20 tahun. Kalau si Subhan Fajar tadi 19 tahun, 59. Not bad lah ya, karena memang selisih 1 tahun umurnya.
Kayaknya saya bakal lebih milih Subhan Fajri dibanding Akbar. Tapi sekali lagi nanti nunggu dulu nih si VBEK dulu nih. Kan juga rilis tuh. Saya pengen lihat juga ratingnya berapa, harganya berapa dia. Kita harus datangkan satu winger kiri. Yang kalau bisa kanan juga. Maksudnya ada satu orang itu bisa kiri dan kanan. Kemudian satu gelandang tadi ya, CDM. Nah, itu gelandang juga lagi di scout sekarang. David Maulana tidak rilis ya. Tahun 56. Berarti nunggu dulu Dwiki Arya sama ini. Untuk membandingkan siapa yang bakal kita lakukan di sini. Kalian polling juga dah. Oke, berarti kita main dulu. Untuk pertandingan kedua. Hah? Oh. Ada pertandingan. Oh, lo bentar. Ada pertandingan timnas. Mana? Oh. Bentar. Itu tadi apa sih? Euro finalist. Oke, the Indonesia national team friendly match 26 Agustus 2022 ya. Oh, oke. Tapi ini ACL kan ini? ACL ini. Bang, ada Liga Champions nanti malam atau prediksi kapan skor PSG versus Real Madrid? Ntar malam siapa yang lebih dulu main? Waduh. Oh ya, kita belum cek si Alwi ya. Alwi. Wah, di sini ya left back. Alkan di outkan dari EPH nanti diserang bocil kecil. M Hidayat. Oh ya, bentar kita lihat dulu M Hidayat. Hidayat. Itu M-nya Muhammad nggak sih? Oh ini ya si DM ya, Muhammad Hidayat. Boleh lah kita scout juga. Kalian kita lihat juga gimana ratingnya dia sama harganya. Baru nanti kita pertimbang. Apakah Real Madrid lebih dulu sama PSG? Kalau PSG Madrid sih saya prediksi PSG yang menang. Untuk leg pertama. Oke. Apapun hasilnya tetap Madrid. Wah, keren sih. Mudah-mudahan Messi main di PSG nih. Dan ya tentu saja Mbappe gitu. Beresin aja matchnya sampai timnas biar ada bahan record baru, lanjut live PSM lagi. Oh, timnas sekarang kita main di kompetisi AFF. Jadi kalaupun ini juga main ada timnas juga, kita tetap bakal record juga nih di episode selanjutnya. Okay, thanks guys. Next time. Oke, thank you. Dan nah, Bali pakai jersey away-nya aja. Dan ini
sebagai pemain inti sih. Yudo tetap main, kemudian juga Rizky Eka main, pas Arhan, Romakik juga, aduh kenapa sih Romakik? Asnawi ya main aja tuh. Kemudian di sini naikin aja si guard. Sama juga saya bawa ya. Kemudian aja Ferdian Sinaga. Oke, ini dia aja untuk line up-nya. Kita gaskin ke pertandingan. Dari Liga 1 kita lagi. Ya PSG penyerangnya ngeri. Tapi Madrid bagus banget sih juga musim ini. Cuman entah mengapa menurut saya ya PSG yang bakal menang untuk leg pertama nih. Yo, kita gas, let's go. Ntar ya, toilet dulu. What a game we have in store for you today. The hosts have been scoring freely all season, but they face the best defense in the league. Who will come out on top? We have all the action for you live on EA TV. Hello everyone, the heavens opened earlier and the rain shows no inclination to stop. We're looking forward to the game anyway. I'm Derek Ray, and ready with his tactics board alongside me is Stuart Robson, my commentary partner. And on the way, live action from the Primera División. Stuart, what are you expecting? Well, Derek, we can talk about coaches and their methods, but it's now down to the players. Which ones are going to stand out, who will affect the game, and who will have the greater desire? It should be a cracking game, though. Well, who will be the player to decide the outcome, to determine the course of events? No reason at all why it won't be this man, Stuart. What do you anticipate seeing from him? Well, Derek, he's playing well at the moment. He's confident. He's making runs in behind. He always looks a threat when he gets on the ball. He's been good with the ball at his feet. And when crosses come into the box, he's looked dangerous as well. It's been a really good period for him. Oke, starting lineup dari PSM Makassar. Dan Romakik, kiper terbaik kita sejauh ini. Tilmansnya masih bagus sih. Cuman ya This is how the visitors will set up today. Well, it's a 4-3-3 with two out-and-out wingers, but they do vary their movement. They give width, but they also make... bentar saya cek dulu, ini live streamingnya nggak patah-patah kan? Their performances will be key today. Oke, aman sih. Di HP saya masih bagus. Oke, kita mulai kick off pertama antara PSM Makassar versus Bali United. Arhan. Pas mesti dilatih lagi nih. Ih, lah offside. Astaga. Dari pemain yang real face kah bang di FIFA ini? Pemain ya kalau bisa sih real face. Pasti habis sambil minum ya, sekalian ke toilet juga. Sama meregangkan badan. Oke. Pegel juga lama duduk. Ada Gagung. Rizky Pelu. Di body. Habis Roni. Ih, Rizky Eka ngapain? Ya ampun, Rizky Eka kemana tadi? Oke, Rashid Bagri. You can't help feeling when you look at the table that when you're playing dominant football such as they have been, that they're going to lap the field. Well, there seems to be no... Weish, pas. They've been by far... Oh, Stuart! Masuk bro. Ah, kita bener dah. Well, that's just a wonderful save. Syutingnya pas. Stop that. Tangan kaki kanan tadi. Ah, oke. Dia incer sisi kiri kiper ya.
Mas Nadeo. And over comes the corner. Not problematic for the keeper. Well, they have it again. Kadek Agung. Nah, Rusty nice. Loh, Oh, it was a terrible looking challenge. kartu merah ini. Decision for Merah. the official here. Yes. It is red. He's been given Rizky his Pelu diusir dari lapangan, bro. He's put his team under a lot of pressure now. Gara-gara melanggar mantan kaptennya sendiri. Tackle dari belakang cukup keras. Bagus sekali, unggul kita. Unggul pemain. difficult to stop him. And possibilities here. Masuk, bro. Waduh. Reflex action. Well, that Nadeo. mind you, it's a brilliant save. Tangan kaki kirinya masih bisa di... Memang bagus sih Nadeo ini. Corner. There's the delivery. Pasti, aduh. Can they get in behind them? Pas. Opportunity. Coba. Foiling his opponent completely. And the pass was just that little. Ya ada si Paseso juga di sini ya, di Bali. Sama dengan wing kita di Persib itu namanya. Oh, showing excellent vision. Aryudo. Wah. Crossbar. Yudo lagi-lagi. Ah, astaga. Well, that was Agung, enough. Kadek Agung. You just get the feeling they need to make the most Pasti. of one of these chances. Ayu Mangku Alam. Rizky Eka. Aryudo. Nah, pas Gemon. Lagi kirinya pas. Oh, masuk, Pak. Yes. Main Youth Academy nih. Main muda, bro. Well, just look how he holds off the defender. He keeps his balance and he still hits the target. What a good goal that is. Sip, good job. Yuk, silakan yang belum like live streamingnya di like dulu yuk. Herman Paz. And back underway. 1-0 it is. Fahmi Alayubi. And intercepted it. Wah, cakep stunt tadi. Pas lagi cuy. Ah. Yudo didorong sampai jatuh. Bias Angga. Corner. Corner kick played in. Rusty bagus banget Rusty. Two quick goals Nyetak gol dia. to be the two. Kayaknya kalau nggak salah udah gol keduanya dia nih selama di PSM. Well, Asik, here he bro, is again. mantap. He's alive to the situation. He makes good contact with the ball and he keeps it down. That's a nice headed goal.
Pemain PSM yang namanya Pas itu pemain akademi ya bro? Iya, pemain akademi. So 2-0 now. Kami Alayubi. Well, he's given us away. Oke, Alkan. And a chance for Arhan Pratama. Posting Arhan, ada Yudo di sana. Coba, ya ampun sundulannya Yudo. too straight to worry the goalkeeper that time. Apa kayak gitu? Biasa enggak? Delivering it into the box. So they had attacking momentum, but not so. Well, let's see what they have in store for them on the break. Nice. Terus kayak Yudo udah lolos tuh Yudo. Ah, cakep. Bagus banget. Udah nggak bisa sih Bali nih. Kita udah terlalu unggul. Nah, kita udah unggul pemain masalahnya. Dia kartu merah sih. Hei, jangan nge-lag, jangan nge-lag. Nge-lag, bro. Bro, ya ampun. Nge-lag dia. Well, here it is again, and it's all about the pace in transition. They're so quick to get out from the back, and then through on goal, it just goes for power and smashes it past the keeper. There's no stopping that. What a great finish. Blistering first half display, and just look at Okay. that score. Well, if you're wondering about added time, 2 minutes it'll be. Wes, bagus sekali permainan PSM. Aduh. He's thwarted him almost Astaga. Oke, itu dia untuk babak pertama. half here comes to an end. Well, there's a good reason why Bang beli kiper jadi Eka untuk remote Persib. Enggak sih, masih tetap mempertahankan TJ Paku Alam saya sama udah ada Hernando Ari juga. Jadi saya nggak butuh kiper lagi Persib. Brilliant stuff from him. 3-0. Batayan ini kayaknya. The teams are ready to have a go at each other again as the second half commences. On to Tan. Oke, Rashid. Waduh, Sutanto. Strong but fair tackle. Well, a new story that has been developed. Stefano Lillipali, lolos Lillipali, kasih ke Nori. Ada Kagung berbahaya, ada Fahmi, Ricky Fajrin, oke Asnawi. Baik sekali. Geka. Oh, tembus, Pak. Sutanto Tan. Hoho. PSM 4-0, bro. Gila kalau aja kayak gini ya di real life ya. Aduh. Well, here it is again, and it's all about the pace on the counter-attack. They were so quick to break out from their defensive positions, and then what a strike, the lovely half volley. It's so difficult to keep these down. Damn. This is a very tidy finish. Kosong loh. A lopsided contest, 4-0. Ini berarti Rizky Pelu si DM-nya mereka yang bolong ya? Kan Rizky Pelu DM itu. Getting in there to take it Arhan, away. Tantotan. Oke, bantai bang. Oke, pas lari bro. The wing. And space for the cross.
Yudo, wah. Bentar. Kita istirahatkan Yudo dulu dah. Yudo antum istirahat dulu. Marinus Manewa masuk, kemudian saya bakal ganti juga si William juga. Kita bakal mengganti Josu Tanto sama si Lord Veritama. We're into the final half hour. And fed forwards. Fahmi, ada Elkan, Given away. Ayo Mangko Alam, Asyid Bakri. Perfectly positioned to take it away. Oh, nice ball over the top to chase. Nothing comes of the attack when all is Oke, Sutanto. breaking at pace. Oh, Really nice ball. gol Yudo dulu sebelum dia out. Yudo. Pure class. Had to catch it perfectly and didn't he just? Luwak white coffee. Ngeri banget dari Yudo. Memang sih, saya cocoknya memang mungkin tipikal striker yang punya kecepatan ya. Dari Yudo, dari Yakob ya, kemudian ganti ke Yudo. Kemarin juga kalau kita mainkan kayak si Angko Jansen itu ya kurang dapat aja dengan gaya bermainnya saya main SM kan. Bagus sih Jansen juga di musim pertama, tapi tetap lebih bagus pas Yakob udah jadi striker. Well, it's been such a one-sided game. You just wonder how many more. Argianto, nggak tahu sih ada atau enggak itu. Saya belum pernah lihat sih di selama ini. Oh, Rukawa, Rashid, Marinus coba, waduh, hampir saja gol ke-6 PSM bro. Marinus Manewar tadi, pis sih. Both substitutes. Yudo kayaknya nih man of the match. Come on at the same time. Nuri. Pacheco. Nuri. Lah, In position. oh, Great goalkeeping. Akik, clean sheet lah, tolong. Harus clean sheet nih. Kita ada objektif home ya. Itu 5 kali clean sheet di laga home. Now the delivery. Oh, oke. Lilipa, oh, corner lagi cuy. So deflection, and they can get ready for the corner kick routine. Now sending it in. Taking care of business defensively here. Nah. Oh, oke, Marukawa lari bang. Oh, cepet banget. DC Marukawa X tidak. Kasih ke Rizky Eka, coba syuting Rizky Eka. Wadidaw. Lit up here. Rizky Eka terbantu. Gol-gol belum ada di FIFA bro. Di mod ini belum ada dia. Oh iya, tadi modnya update sih. Saya coba lihat ya apakah ada yang baru di sini. Apa yang baru gitu. Soalnya di Steam ini udah ada total update 6. Jadi Out and out pace. udah diupdate lagi. Baru aja berapa hari saya pakai total update 5 pak. Udah ada lagi update baru. Oh, no stopping him. How about the cross? Fokus pak, fokus, kita fokus.
agar tidak kebobolan. Oke, Asnawi Mangku Alam. Risk there, but he's won the ball. Nice. Rashid Bakri. Oh, Marukawa kasih ke Paz, come on. Just ball. Dikejar apa itu? Chance here. Marukawa. Dispatched it. 7-0. Delight of the fans. Yes. Bentar, ini yang baru. Here's the setup play. Well, it's a great look back here, isn't it? And the finish is clinical. It just makes it look so easy, doesn't it? Gak ada sih. Ininya. Pemain baru gitu. Cuma ada. Masih fix bug doang nih. Sama update logonya ini. Kalteng Putra. Ada tambahan real face baru juga 9. Very hard to imagine them losing it now. Alkan Bagat. We've entered the final 5 minutes. Marukawa lagi bro. Marukawa. Really being spoiled. This is attacking football at its finest. Apa ini? Permainan macam apa ini bro? Lihat ketajaman dari pemain-pemain PSM. Well, as you can see, the weight of the through ball is key to this goal. And Marukawa sih gila banget. he decides to go for power. It's a really emphatic finish, which gives the keeper no chance. The ball rolling again in what has been an utterly one-sided match. Waduh. Fahmi. Tolonglah. A nice ball over the top. Clean sheet dong. Clean sheet dong. Nuri Khalil Sausu. Heads. Tidak. taking it away. Oh, oke. Bali dikuasai oleh PSM. Marukawa. Nah. Rizky Eka. Aduh. Effective challenge. Habis sih. No Tolong. Udah habis ya. to say. Jangan sampai kebobolan. Nah, masih. Ya oke. Akhirnya ada clean. Final whistle, and the fans will be leading the Waduh, akhirnya ada clean sheet ya. on their faces. Cuman yang saya takutkan sih next match ini. Play was excellent. Karena biasanya kalau habis menang besar kayak gini, waduh, Completely dominated the biasanya game. kalah di pertandingan berikutnya. Performance. I think it's accurate to say, Stuart, that this man was the light bringer for his side. Judo Brace Well, that's a great dan performance. He's apakah dia man of the match atau Marukawa yang jadi man of? today. And of course he scored 2 really good goals. Tuh Marukawa juga brace kan. 8487 loh, selisih berapa menit doang itu pukulnya. Corner kick played in. 19 shot. Harga 12, gede banget. Defendingnya kiper Bali ada 5 save ya. Kemudian kalau kita lihat di sini banyak hijau nggak sih? Oh banyak. Oh Yudo man. Oh dia ada assist sih. Ada assist. Marukawa juga sama benernya ada assist. 2 gol 1 assist. Ya, tapi Yudo jadi man of the match. Pas juga tinggi 8,4. Kemudian juga bahkan si Pas lebih tinggi daripada Marukawa ya. 8,4 dia. Kemudian Rizky Eka 8,2. Advance lagi. Persebaya menang 3-2 Barito, Bayangkara 3-1 Dewa. Oke, wah CL. CL boy. Kita ganti ini dulu dah. Di scoreboard dulu. Biar tidak lupa di in-game-nya. Ini ACL kita pakai Mola aja sih. Mola TV.
Bentar, ini udah quarter final ya. Nah, kalau nggak salah di musim pertama kita gugur di quarter final. Ini dia leg pertama itu kita menghadapi Al Ain FC, kemudian di sini Al Shabab ketemu Al Ittihad, Guangzhou ketemu Kashima Antlers, kemudian Melbourne City ketemu Shanghai. Kita bakal lihat untuk top scorernya juga sementara siapa nih, ada Oscar ya. Ada pemain PSM nggak? Iya, ampun. Pemain PSM urutan keberapa ini? Gak ada. Oh, ada Maruka. 3 gol lumayan Pak itu. Yo, tapi Oscar sudah 10 gol. Tinggi sekali. Bisa lah ya, Yudo bisa nih kayaknya nih. Top score. Oke, kita hadiri dulu press conference-nya. Quarter final, apakah di musim kedua kita bakal berhasil mendapatkan trofi ACL? Oh ya, Argianto ya, ntar habis ini press conference kita. Itu M-nya apa tuh, Muhammad ya? Apa nih? Kashima kuat. Hanif Sabandi ya? Ya, harusnya sih bisa dia sih dia. Oke, thank you. Oh, kita lihat dulu Argianto. Oh, ada. Muhammad Argianto nih. Dan Hanif. DMJ 25 tahun. Oke. Quarter final. Wah, ini agak mirip jersinya Persita nggak sih? Al Ain FC. Oke, ganti War, kemudian Bulan Prim juga saya ganti dengan Marukawa. Asnawi Mangko Alam sayangnya. Bisa, tapi ada Gavin Kwan, tenang aja. Veritama juga masuk, ganti si Santo Tan dulu. Paz. Marinus kita coba winger dulu ya. Si Pas nggak bisa ini. Atau Safik kita ganti dulu Rizky Eka ya. Safik kita jadiin Cam mungkin. Kawa di nggak bisa. Bisa Marukawa dia loh. Aduh, salah sih kita, harusnya tadi kita pemain lapis kedua aja ya di match lawan Bali. Tapi terakhir tetap saya bawa Rumah Kick juga, tetap kita bawa juga Abdurrahman di sini. Santotan, Rashid Bakri. Ryudo bagus banget mas. Kayak gini aja coba dulu ya. Kawa di Cam. Takut juga percayakan si Safik ini Cam.
Coba kita duduk di kiri dulu. Marinus Maneuver di striker. Dior di kanan. Wih, Edgar Amping udah lebih tinggi ratingnya dibanding Abdurrahman ya. Ya kayak gini aja dulu cuy. Oke. Rashid juga berkurang, tapi saya bakal masukin ini nanti Santo di situ. Rashid di babak kedua. Oke, let's go. Mudah-mudahan bisa menang. Bentar, minum lagi. Ya, Marukawa. Oke. Hi everyone, it is an absolutely splendid day for football and we're looking forward to the game. I'm your match commentator Derek Ray, and sitting alongside me the former Arsenal, West Ham and Coventry midfield player Stuart Robson. And coming up it's the Cup quarter-final first leg. It's Salzburg versus Al Ain. Well, thanks, Derek. This could be a cagey affair. Neither side will want to go into that second leg playing catch-up, so I'm expecting a really good tactical battle today. Well, he really is danger personified, but in this game, Stuart, what do you think we might see from him? Well, Derek, praised last time out, but no real surprise that we're focusing on him. It's his movement for me, always active, always trying to find that yard of space, and I expect we'll see the same again today. Oke. Dingin cuy. Hujan. Mola TV. Halo, Dimas Kusuma. Oke, kita mulai kick off babak pertama antara PSM versus Al Ain FC di quarter final AFC Champions League. Waduh. Abang nggak butuh pemain baru gak? Butuh bro. Kita lagi cari winger sama CDM, tapi udah ada nih di daftar list ya. Tinggal kita pilih nanti. Desmanewa kasih ke Edgar Amping. Coba Edgar. Sudo. Yang kali ini pertama kali kita taruh di winger dan Marukawa didorong tadi dia. Wansa. Al-Ahba. Wah bentar, namanya itu Al-Ahbabi ya. Waduh. Bahaya ini nyebutnya. Loh. Pasti. Yudo. Oh, adu kecepatan boleh lah Yudo ya. Itu paling saya suka sih dari winger kalau kayak gitu, maksudnya kalau dia lagi adu speed di pinggir lapangan ya. Wah, demen banget saya liatnya. Al-Ahbabi. Kita lihat dia mencoba untuk balik ke belakang. Aduh, ngaco nih. Yudo. Peritama. Rasid Bakri terjatuh doi. Kemarin Marinus Maneuver. Nah, Taisi Marukawa lolos. Taisi Marukawa coba syuting Marukawa dan tidak sia-sia Marukawa. Untung saja kita taruh dia di camp. Memang menakutkan ini pemain kalau di camp ya.
Taisei Marukawa, pemain yang kita datangkan dari Persebaya yang cukup mahal, tapi menurut saya worth it banget ya, karena setelah dia masuk di PSM sangat-sangat produktif, dia mencetak gol, bukan cuma gol aja tapi assist juga. Dan dengan adanya Marukawa ini ya beberapa lini PSM cukup tertutup ya, kayak winger kan bisa juga tuh, kadang-kadang kita kasih Marukawa ke winger. Taisei Marukawa 1 gol PSM. Oke. Sepertinya kita bakal mematahkan kutukan di sini karena ya kutukannya ya biasanya kalau habis membantai match berikutnya itu kita kalah. Ball moving again. What sort of response will we see from them now? Gonza. Laba. Run it magnificently and intercepted. Wah, kasihan Rashid nih dari tadi. And expect to get away with it. Looking to cut. Ahmed Barman. Lalu barbar dia. Messing about. He's cautioned him. Well, it had to be a yellow Lihat. card, and he knew it was coming. Wah, jelas kaki itu Pak, incarnya kaki. Rashid Bakri. Taisei Marukawa, Rashid Bakri. Wah, waduh, apa itu tadi? Khalid. Yassine Meria. Jamal Marouf. Alan Bani. In position here to protect the ball. Yahya. Lava. Showing good patience. Played into the box. No. Oh, rumah kick go. Wah. No. Ya gol away ya. Ya ampun. They carry the momentum. Ya, bagus sih padahal rumah kick tadi. Cuman ya bolanya rebound Pak ke kak. Sayang banget. Well, as you can see, it's an error from the goalkeeper. You just can't spill it into a dangerous area like that. Oh, belum sempat berdiri tadi rumah kicknya. So underway again. Oke, Taisei Marukawa. Made things level. Good movement. And let's give credit to the defending. Jamal Marouf. Room now out on the flank. Oke, Juanca. Juanca. Nah, no. Baru aja kita meragukan kutukannya, tapi sekarang udah terjadi nih, udah mulai kelihatan kutukannya nih. Well, you have to ask, where's the defending? The keeper Aduh. completely exposed, but he still had to finish it, and he did it really well. It's a good goal. Bahaya. So the ball is rolling again. 2-1 the score. What's going to happen next? Potential danger. Crossed into the penalty area. Masuk bro, aduh. Wah, Khalid. Khalid. Delivering it. Not messing around with that clearance.
trusty. Oh, moving it nicely. He'll be delighted to have won the ball, having made that difficult challenge. Poor pass. Getting the ball forward. It might be on for them. Kipernya. Harukawa. Ayo. Ya ampun. So the whistle then. PSM kalah 3-0 kah? In this match. Iya, kalah 3-0 PSM, Bro. Ya, They've got to give this man high marks for his work. at bersabar this aja point, deh. Stuart. Jadi supporter PSM memang sekarang lagi harus banyak-banyak bersabar, cuy. Teams are ready to have a go at each other again as the second half commences. Yudo, An awful lot of green space to run into. Gavin. Still trailing, but they're upping the pressure. Al-Akbadi. Guanca. Well, many of No. Can he finish this? Benar. And that gives them a buffer. Tuh, Well, just look at the setup here. It's such a clever back heel. And once he gets onto it, he just smashes it past the keeper. pojokan banget tendangannya, Pak. What an emphatic Keren finish that sekali is. tendangannya itu. Kutukan memang ya. Bang, itu online kah? Kan, Bro, offline. Ya bisa main online kita kalau ada mod kayak gini. So Kayak they Indo. get the ball moving again. 3-1 the scoreline here. What's going to happen? Ayo Marukawa. Well, they keep working Ish. away, looking for an opening. Iya. Well, it was a good-looking sequence, but it comes to an end. Alah babi. How can they counter clinically? Laba. Showing Bentar. Taruh. a chance for them to provide a test in the form of a corner. Kok gampang banget gol, Bang? Ya nggak tahu sih, Bro. Nggak tahu juga saya. Mungkin rumput tetangga tahu. Silahkan ditanya ke rumput tetangga. Well, they've decided to make a change. And now the delivery, and he's clear as lines. Well, the corner right on the back of the last one. Taken short. Oke, Erik. Sama. Challenge that was required. Wih, Marukawa baik sekali. This might be the Iwo. perfect counter-attacking opportunity. Lari Marinus Manewar, let's go. Marinus. Yo, tidak. Oh, Through the gears, but not a brilliant sudah benar-benar terkutuk kayaknya ini. Until the finish. But that shows how dangerous they are on the break. Oh. Rashid ganti dulu dah sama ini dah. Tanto kali ya. Jadi aja nih. Video maju coba.
Iska saya coba di Ferdinand bisa LW kah? Paz hanya parah sekali. Oh, dan belum bisa RM ya? Aduh, Bang, gua pamit dulu, baterai HP lowbat sih ya, bro. Substitution time as Asa kalah sih. Guanca. And on the ball, Caio. Laba. Ntar fokus. And threading it forward. Alvin, Capitalize there. Santo. Aisyah Marukawa. This might be ideal for the counter. Nice. Om Siwo. They profit from this situation. Aduh, apa itu? Umpannya ke Yudo padahal tadi harusnya. Wah, counter attack dari Alliance FC, ada Laba di sana, Laba. Low. Oh, oke, nggak kena, Pak, untung saja. But no one able to capitalize. Halo Ronaldo. Just a touchline, so a throw in here. Ampun dah. Interception. Gimana Ronaldo? PSM dibantai 3-0. Lawan Persikabo. Wah, ini juga nih, terbantai juga nih. Bener-bener dah. Kesalahan sih. Pusing. Pusing, bro, pusing. Well, as you can see, what an excellent backheel this is to set up the goal. But there's still plenty to do from here. He hits it so well, though. Lots of pace, lots of power, and the keeper just can't react in time. It's a great strike. Aduh, bentar. Saya cek dulu. Mana ya koneksi internet? Saya pikir tadi nge-lag dikit, ternyata enggak sih. 41. Well, if there were any lingering doubts about the outcome, surely they now have been removed. Unggul pertama doang kita tadi nyetak gol. Di situ terbantai. Just 15 minutes remaining. Gavin Guan, come on. Ayo Marukawa, ayo. Yudo. Nah, Getting forward. ya Marukawa. Oh, goodness me, he sent Tuh. the post. Coba jelaskan kepada saya, Forward. kenapa tadi itu gak gol? Kenapa kena tiang, Pak? Ini udah jelas dikutukan memang ini. Udah jelas banget, bro. Itu tuh udah jelas-jelas 90% harusnya gol. Tapi kena tiang. Kenapa kena tiang? Karena memang kita dikutuk ini, harus kalah di sini sama skripnya IE. Kutuk sama IE ini kita. Kojo Fodolava. Bisa-bisanya yang kayak gitu kena tiang. Tackling and Yang nendang bukan kaleng-kaleng pula kan Marukawa itu loh. very much an option. Alah. Skrip. A fine reading of the situation. Kita kayak gitu tadi nggak gol. Will it happen for them? Ini memang kalau habis bantai lawan di pertandingan sebelumnya kayak gini nih. Well, he made that interception look routine. In truth, it wasn't. Ayolah, masih ada leg kedua padahal ini. Jangan sama di musim pertama loh. Kalau sama musim pertama ya kita gugur di quarter final lagi dong. Mending ngundurin diri aja dari Aceh. Udah nggak tahu lagi Pak mau ngomong apa soalnya. Bang main serius. Ya ini serius, bro.
Ada leg iya sih ada leg kedua, tapi selisihnya akhir-akhir ini 3-0 dong berarti. Mana mereka punya 4 gol away lagi. Corner kick played in. At least kita harus meringankan di sini ya. Ah, Arman lagi. 3 menit di time, ayo lagi 1 gol lah, tolonglah. Tolonglah PSM 1 gol dong. Nah, ayo Kapten. Masuk, yes, tidaknya. But will it be purely a consolation at this stage? Tidaknya ada 1 gol nih. They haven't been at the best. Bisa-bisanya kayak gini. Eish, apa yang terjadi bro? Lah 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 lah. Apalagi ini bang, masalahnya bang. Tiba-tiba kayak gitu tadi sticknya, ya ampun, bikin kaget. This is counter-attacking football at its very best, and he makes no mistake with the finish. He showed a lot of composure there. Kita bahkan nggak didukung sama stick nih, tiba-tiba sticknya juga mau ngambek juga nih. Gara-gara kita memperkecil ketertinggalan ya. Ya setidaknya selisih 2 gol doang. Ayo. The current scoreline 4-2. Ah itu dia. The final whistle and Padu. visitors currently in control on the back of a Terlalu sering backnya maju tiba-tiba. Backnya PSM ya? Goal advantage, but they will need to tighten up defensively in the second leg, because the space between the Wih. midfield and the defense was Hat-trick ya? Waduh, saya baru nyadar loh. Hat-trick dia. Wanza. played into the box. This could be the equaliser. And it is the equaliser. Well now, that could be a huge turning point in this game. Oke. Advance dulu. Kita lihat ada possession 50% sama sebenarnya ya. Kemudian untuk shot sendiri sih tipis, selisih 1 doang, 6 shot, 7 shot on target, 7 shot dari Al-Ain. Kemudian untuk off targetnya on targetnya itu 4 ya. Oh, si Al-Ain sama sekali nggak ada off target. 6 on target, satu di blok. Save ada 2 sama-sama ya. Dan man of the match sudah jelas tadi si Bansa. Wah, pemain ini ada 10. Ada 2 ya, 10,0. Bagus sekali, produktif sekali mereka. Si Al-Ahbabi juga bagus nih. 1 assist. Kemudian untuk pemain kita yang paling tinggi ratingnya itu Willian Plim bahkan. Padahal dia mainnya di babak kedua doang. 7,5 Marukao. Oh enggak 7 Marukao ya, sorry. Marukao 7,7 tuh ratingnya paling tinggi. Baik, kita parah sih ini, lihat. Pemakti rendah banget ya, 4,7. Hadir dulu untuk post match-nya. Coba mainin Ferdinand Sinaga di pertandingan selanjutnya, Bang. Ya, nanti kita lihat aja. Boleh lah. Mainkan. Kayak gini nanti nasibnya PSM di ACL. Wah, mudah-mudahan tidak sih. Tapi memang kalau dilihat dari di real life ya, squadnya memang meragukan ya. Ragukan.
Tapi menurut saya sih tadi match ratingnya Rame Rumakik lagi. Wildan Rumakik kerendahan nggak sih? Menurut saya penampilannya nggak buruk-buruk amat. Oke, kita ini dulu ganti scoreboard lagi ke BR Liga 1. Karena sorry. Karena pertandingan selanjutnya lawan Bayangkara. Oke. Kita lihat juga mungkin ya untuk leg pertama di ACL itu siapa aja yang menang. Imbang loh Al Ittihad. Kemudian Kashima, Al Ain tadi menang juga ya kan, 4-2. Dan Shanghai. Lawan Bayangkara nih. Oke. Kok timnas ya untuk pertandingan persahabatan lagi. Harusnya sih udah nggak ada yang perlu diganti ya. Oh ini si kipernya nih, nggak usah bawa papan PSM, ada 2 tuh. Ini aja sih memang, udah nggak ada yang perlu kita ganti lagi. Karena Bagat, Makrok, Santotan, Riki Kambuh, Irfan Jaya, oke aman harusnya. Yudo juga tetap saya bawa ya. Itu karena masih persahabatan juga kan. Apa tanggal berapa sih? Oh ini ya. Oh di bulan September berarti. Berarti next apa namanya? Kita nggak bisa live streaming PSM dulu sampai ini kelar 2 pertandingan internasional nih. Berarti ini pertandingan terakhir kita menghadapi Bayangkara dulu. Ini kasih jersey ini terkit. Kemudian saya mainkan Ferdinand di sini ya. Ferdinand di sini juga. Marukawa turun aja, kita naikin Taufik di sini. Yudo tetap saya bawa, Gavin Kwan mungkin saya mainkan Zulkifli di sini. Hilmansyah main lah, istirahatkan si Rumakik. Trusty saya mainkan si Renaldi, kemudian juga si Erwin Gutawa main. Kemudian Elkan Bagat kita naikkan si Abdul Rahman. Terus Kawam Siwor sama bawa nggak sih? Kayaknya tapi aja ada Sapik kok. Oke. Asal emang Alam. Bakir tetap main. Glenn Plim juga. Kapten itu aja. Oh, Ezekiel di winger kiri. Lah. Dan Samuyama Onseto, oke. Oke, gas. Ini dia. Bentar ya, toilet dulu. Hi everyone, it is an absolutely splendid day for football and we're looking forward to the game. I'm Derek Ray at the microphone and joining me for match commentary is Stuart Robson. And what we have on the menu is live action from the Primera División. What do you anticipate seeing, Stuart? Well, thanks, Derek, as always. The scene is set, 2 good teams, great playing surface, and a vibrant atmosphere. Has all the ingredients for a really exciting game. Well, as you can see, when it comes to the hosts, they certainly know a thing or two about scoring goals. In fact, Stuart, they have the most potent attack in the league.
Well, their forwards should be full of confidence. They've been in fantastic form of late, and it bodes well for the neutrals today. Hopefully, we're in for an entertaining match. This is how the visitors will set up today. Well, it'll be interesting to see how the wingers play today. Will they stay high and wide? Will they come in field and support the centre forward? And how deep will they come out of possession? They're going to be key to this formation. Oke, kita mulai kick off babak pertama antara SM versus Bayangkara FC. Kalau di BR Liga 1 sih kita mainnya bisa dibilang, lihat ini bagus sih saya lihat cuacanya ya. Lapangan tadi agak sebelah kanan ini agak cerah dan di kiri itu agak gelap. Nah, itu cerah lagi tuh. On to Tan. Karena di BR Liga 1 sebenarnya ya poin kita udah bilang jauh ya. Di nama di sini ACL sih yang perlu kita. Karena belum pernah juara ACL. Beda sama series Persib yang udah juara ACL di musim kedua. Sebelum ini. Denny Sulistiawan. Oke. Pratama Arhan. Ferdinand Sinaga. Nah, pas blessing, cakep. Apakah membantai kita? Habis terbantai, terbitlah membantai lagi, habis terbantai, ya membantai lagi, bantai, habis itu dibantai lagi, begitu terus tuh. Well, here it is again, and it was never really in doubt, was it? He was always going to score from there. Peace. Pass, come on. Oke, Wahyu Suboseto, Argianto. Oh, itu si Argianto tadi. Kita scout sekarang ya. Arthur Bonai. Yo ampun. Clean sheet dong. Kita ada objektif, ingat kita ada objektif. Tidak. Aduh. It was close. It was a decent effort. Just need to keep plugging away now, and surely the goal will come. Ngeri. Penalti. Tan. Pratama Arhan. Oke, masuk nih. Panseto. Wahyu Suboseto. Argianto. Ezekiel.
in support. Oke, Erwin gue tahu di blok tadi. Tolonglah. Ya. Evan Dimas. Wah. Gagal clean sheet-nya. That could be a huge turning point in this game. They Evan Dimas ya. Well, as you can see here, the build-up is patient, it's precise, Evan Dimas, bro. which opens up the opposition. And then the shot could not be hit any better. Struck with such venom. Great goal. So a level contest, 1-1. Asnawi. Tan. Tarik pas. Alah. Able to keep the ball. Aduh. Can they get in behind them? No, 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 no. No. Well, that's Gimana sih? exceptional. Nice. He reacted so quickly there. Lihat. Untukannya sudutnya sempit ya. Can he deliver it with accuracy? Dendi. Crossing into the middle. No danger now. Could be threatening. Real chance. Oke. Save lagi. Kerja Rodin nih, Cilmansyah. Quickly there. That's a great save. Delivering it. The keeper won't be complaining about that corner kick delivery. His ball all the way. Space afforded him. Lolos Asnawi. He must finish. Astaga, Rizky Eka. Di blok. Ezekiel. Well, the perfect tackle, really. And now a throw in. Argianto. Wahyu Subuseto. Tidak. Can they slot it home? Oh, Straight offside, but only offside dong, offside dong. Udahlah. Udah Bayangkara, tolong. Nah, pas, come on. for the stoppages. We'll have 2 additional minutes. Ferdinand, ya ampun, bagus banget padahal. Ferdinand Sinaga. Good keeper. Well, they haven't created too much lately, but the fans know this is a chance to take the lead here. Kebetulan kena ini, Pak. Tangannya Awan Seto. Let's see about the delivery. It comes to absolutely nothing. Rashid. They've won possession back. What can they do from here? Well, the managers will now deliver their half-time team talks. We're at the end of 45 minutes in this game.
Oke, itu dia babak pertama. 1 sama. Padahal udah bisa 2 tadi ya. 2 kali clean sheet kalau kita bisa tidak kebobolan di pertandingan ini. Woi, big match itu. Persib lawan Arema 2-0, Madura lawan Persis Solo 3-0. AS Sleman imbang atau sama-sama Dewa United. As anticipated, plenty Ada yang nanya link UCL streaming padahal masih lama. second half is underway. Aduh. Oke, Ezekiel. Game holding the ball up and waiting for teammates to arrive on the scene. Oke, Rizky Eka. Can they do something Dan William positive Kemon. on the counter-attack? Ferdinand Sinaga. Let's go. Could be dangerous. Paz. Can he Coba, finish? aduh. Now a Yang tadi. degree of difficulty for the goalkeeper. Maaf baru gabung bang, nggak apa-apa bro. Santuy. Well, we wondered if this deal was going to be done. In fact, it has now been done, Stuart. Yes, it's an exciting move for him, and hopefully we'll now see the best of him. But he'll need to settle in quickly to win over the fans. The move suits everybody, I think. Nah, Giving the ball away. They need to get tighter here. astaga. You can sense the threat is there. And they could face difficulties here. How can they make something happen? And possibilities here. No, oh my god. That's two for him today. They simply can't stop him. No wonder he's celebrating. Well, here's the replay, and just look at that power. That's almost unstoppable. That's a great strike. Wadidaw. Bahas 1. So the ball is rolling again. 2-1 the score. What's going to happen next? Minutes to go then. Well, that's the kind of player you want from your defender. Moving into the advanced position. Chance here. And that will be a corner. Wah, oke. Menurun sih permainan PSM. To go to the Oke, pergantian pemain siapa nih? Wahyu ganti. Morikawa masuk antum. Oh, nggak ada Morikawa di poe. Waduh, ya udah. Berarti si Safik masukin ganti Rashid ya. Rashid kayak gini. Kemudian si bisa ya. Udah tuker aja dah. Coba Safik di camp. Siapa tahu ada perubahan ya. Main di akademi masuk nih. A short corner here. Good looking ball. And the keeper taking it cleanly. Not Aduh, far from the Fatur Rahman. ideal pass, you've got to say. Players waiting at the far post. Ezekiel bahaya. Technical excellence to finish that one off. Wonderful to have
3-1. Lagi-lagi. Lagi-lagi cuy. Efek gara-gara 8-0 tadi tuh. Terlalu besar pembantaian kita, makanya kutukannya ada 2 nih. 2 kali, 2 pertandingan. The action continues. No shortage of goals. 3-1 as things stand. Just 20 Taufik. minutes remaining now. Bahas transfer. Sebenarnya sih, oh iya sih. Tapi nggak cukup kayaknya waktunya nih. Udah tinggal 8 menit lagi. Looking to carve out a chance. Berarti di next episode aja deh bahas transfernya, biar kita ganti judul juga. Transfer, deadline day, bursa transfer musim panas. Nggak cukup nih. Now Tan. Taufik. Dangerous looking attack. Alah. Still chasing this game. And that's the chance to get back into this. As it is, they're going to struggle now. Nah, ya ampun tendangan. Anak baru, Marukawa nggak main sih ya, mau gimana lagi? Stamina habis Marukawa. Seribu dari seseorang. Pesan, halo. Halo seseorang, terima kasih bro, 1000-nya, thank you. Orang. Kutu gede. Kita nagung. Space here on the flank. And deliver towards the back post. Oke, Hilmansyah. Goalkeeper's ball. Disappointingly for them. Lah. Ih, sih. Tremendous ball played through. Good forward back here. Yes, he does. Taufik. Maybe, just maybe, there's enough time for an equaliser. Oke. Be quite Oke. a turnaround. Main Youth Academy kita mencetak gol, bro. Well, here's the replay, and just look how quickly they break forward once they win the ball back. And the finish is just Itu as good. dong. That's an excellent goal. Itulah. Tap. Well, the game has been restarted. 3-2. Evan Dimas. Tantotan. Erwin Gutawa. Arhan. Kita lihat pas lagi bawa bola. Safik. Pressing for a goal. Ngasih Safik. And let's give credit to the defending. Well, the counter chance looks very. Nawi Mangkolam. Rizky Eka. Ferdinand Sinaga. Can they get in behind them? 3 sama nih boy. 3 sama nih bro. Tap. Yo. Oke, Marinos masuk. Kemudian. 1000 dari Messi. Waduh, Pesan, Messi. semangat BG. Terima kasih Messi. Donasinya bro. Semangat sih ya bro. Thank you. Telat kita ganti pemain pak. Udah menit 88 ini. And Silva. Oh, the threat is there. Might be a chance here. Ampun Hargianto, jangan. Aduh, 4. Ya ampun. Well, as you can see, the first save is a good one. They can't react quickly enough to the second ball. The keeper's a bit unlucky, really. Gak bisa. Kosong banget di situ. Di volley dengan santai, langsung gol. Jaga dia. Here it is now. Padahal pengennya tadi ya udahlah imbang aja ya, tapi ya ampun gak bisa. Dibobol lagi kita. So the current scoreline 4. Ya Marinos Manewa. The electronic board lets the fans know 3 minutes of stoppage time. Oke, Hari Yudo. And execution.
Manewar. Oh. Seandainya tidak gol tadi, udah imbang padahal. Tapi ditambah 3-4 ya. Memang suka banget ini EA bikin kita sakit hati sih. Suka banget dikasih tipis-tipis kayak gitu menangnya, kalahnya ya. Well, here's the replay, Lihat. and it's a brilliant turn to buy himself that bit of space. And then, of course, the finish. Kontrol bola yang cukup baik tadi dari Marinus Manewar. Dan di shot kaki kanan. Marinus Manewar. Ke 90. Dan itu dia full time. Goes the final whistle. It's gone Aduh. as far as the home fans are concerned. Yes, Derek, it was a tight Tapi tenang, BRI Liga 1 setidaknya lebih concentration late. masih aman kita, masih aman bisa dibilang, masih aman. Ntar kita cek dulu poinnya berapa ya. Oke, jadi ini man of the match. Siapa nih? Position kita menang loh, tapi shot kalah ya. Kalah shot kan. Lumayan lah. 6 on target, mereka 9 on target. Pendingnya itu save ada 3 Bayangkara, kita 5. Ilmannya bagus. Persep 9. Oh, man of the match kita lihat dulu. Yang paling tinggi di PSM itu Paz ya, 7,5. Ilmansyah berapa? 7,1. Kemudian Evan Dimas sih, 2 gol dia brace. 7,8, 7,7, 7,6. Wah. Advance. Persib menang 2-0 atas Arema. Waduh. Dan Asnawi sudah selesai. Training udah nggak bisa nambah lagi kah? Rating? Atribut? Oh, udah gak bisa ya. Kemudian ini dia PSM ya, masih aman ya, masih sangat-sangat aman bisa dibilang karena poin kita 57 poin dan di posisi kedua itu kan Borneo 42 poin, masih jauh, tenang ya. Persib posisi ketiga, PSS 4, Persebaya 5, Persija 8, Arema 10 Pak. Wah, Bayangkara tadi di posisi 11 itu. Dan tim yang terancam ini ada Persisolo, Persik sama Dewa. Sementara kalau top skornya sendiri Wanda Luis masih memimpin ya. Jansen juga di Persebaya produktif sekali ya, 12 gol sudah dia. Coba kita cek juga Liga 2 mungkin. Liga 2 Indonesia. Oh, Persita, Persela, Persiba ya. Wih, Rans, ada harapan sih Rans di sini. 50 berapa? 52. Ya, ayolah Rans, come on. Naiklah posisi top 3. Oke, jadi kita save dulu ya. Nanti aja kita bahas bursa transfernya di next episode karena udah mau habis waktu Subatan udah habis bahkan. Jadi thank you banget semuanya yang udah nonton, yang udah like videonya. Terima kasih banyak ya. Kita istirahat dulu dan jangan lupa ntar jam 23.15 itu ada video premiere juga. Itu aja mungkin dari saya untuk live streaming malam ini. Mau istirahat dulu, udah capek juga nih Pak. Oke. Dan besok kita live streaming Persib jam 2 seperti biasa, 2 Wita siang dan juga pukul 8 malam 15 Wita juga. Jadi itu aja mungkin. Terima kasih banyak untuk semua yang sudah menonton, yang udah likes. Thank you banget untuk teman-teman juga yang udah join member, udah perpanjang member, masih respect untuk kalian semua dan tentu saja untuk teman-teman juga yang udah donasi tadi. Respect banget karena udah support channel ini. Dan sampai jumpa di live streaming ataupun video-video berikutnya. Bye bye.